Так, jigen, barshege assalawma áleykum, qalaysızlar, aman ma? Sizler menen Reydba. Búgingi stream baslandı. Al matchta da ozbay baslap jiberiwimiz kerekpiz. Qalaysızlar, amansızlar ma? Jaqsı jetip keldińler ma? Bir búgin qutırayıq, ya? Tak. Boldı, boldı, jigit, jigit, jıynalayıq qáne, baslayıq. Jege, jege, ashıldı stream, kettik al. Mına layk kerek emes, jege, prosto tak sizler jıynalıń dep otqanım ǵoy. Sizlerdi bir etsin dep otqan, jege, kettik. Abdushe mikro. Salam, qalay jaǵday? Jaqsı, Yato. Amansızlar ma? Allayar, raxmet, Aliyev. Давайте, давайте, bizge dep поддержка qılǵanına. Чё там, братан? VGD komandası, ya, бля, shetten. Ya, búgin Qaraqalpaqstanda kózge kóringen 80 komanda jáne oyınǵa túsedi. Assalawma áleykum, búgin lobby bar ma? Bar. Barselona, чё там? Assalawma áleykum, Esko. Wa áleykum assalam. Military dep atqan bársheler. Assalawma áleykum. Brat, Telegramǵa salıp bere ǵoy. Oybo, sen kimsiń? Barlıǵı usı salıp berilip turıptı ǵoy. Salıp qoysam baslanadı. Házir baslanajaq, jege. Jıynalıń, давайте, kettik. Ay, brat, Telegram. 50 layk qalay? Давай, давай. 50 layk basayıq, jege. Azizbek Tajetdinov, raxmet. Boldı, 50 layk, уже. Odan artıǵın da baspaydı. Musaev qashan basaydı? Házir Batır Opaev 50 layk, layk, doshe. Tak. Raxmet, jege. Raxmet, raxmet, jege. Sizge raxmet. Так, jege, jege, jege. Baslayıq. Boldı, boldı. Jigitler. Ne deydi? Jigitlerdi zarlata bermey baslań. Otırıń, qıshı joq, qosh. Ańsat kórip tursań ǵoy strimde. Oynap zarlap otırdım da. Otırıp alayıq usı. Jaz, jege. Bir shayǵa salsam jiberemiz ǵoy. Поддержка, давай, давай dediń ornına. Iskander, kodıń qısıp shıǵarasın. Jege, házir baslanadı. Jege, mınanday xabar bar. Короче. Skoro ne boladı ǵoy? Turnir qılamız. И Boldı, boldı, házir. Сразу. Baslanıp ketedi. Búgin sozılıp ketti, ya? Чё там, dawıs beriw qalay ketip atır, jege? Taslasıp atırsızlar ǵoy. Qırılıp atırsızlar ǵoy. Так. Jaqsı mániste. Так, 69 ba? Bizde irip pısqı kayflar. Irigende вообще, до того, birde segiz finalda qalıp qoydıń. Kayf, basım qıradı. Házir jek ashıp qoya berse, kirip otırayıq. Boldı, boldı. Сразу baslanıp ketedi, bilesizler ǵoy. Adam degen kóp kútip otır. Házir men. И mına. Короче, meniń qolımda, jigitler, sizlerge házir akkaunt, strim ashaman degenshe info berip otırayın. Akkaunt alaman deydiler. Birinshi уровень akkaunt bar. Ózińiz cena, нормальный cena aytasızlar, ózińiz alıp kete beresizler. Qalay bılay? Birinshi уровень akkaunt, ледник. Akkaunt. Ózińiz cena aytasız, ózińiz alıp kete beresiz. Odan keyin Dalimamet qolda eki Dodge mashinası bar, akkaunt bar, odan keyin jeke. Bizlerde tanıs joq ta soǵan. Awa, hesh kim menen tanısıwǵa úlgermedińler, ya? Yoq. Sizlerdi hesh kim tanımaydı ǵoy. Sizler bilmeydi ǵoy, atlarıńızdı ózgertip jibergenińizdi. Sonıń ushın atlarıńızdı ózgertpeń, jeke, ulıwma. Ne qılayın dep edińler, ya? Endi qayerden shıqqan bolsań, sol jerge поддержка beriń. Kayf. Túsindińler ǵoy. Go, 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 jigi. Házir ashıp beremen, сразу. Oǵan deyin laykti basıp otıra berińler. Házir. Qansha match deseńizler hám, odan keyin sizlerden layk soramay, до конца jiberemiz matchtı. Qansha deseńizler hám, keshegidey, ya? Keshe jumıslar boyınsha zvon kelip qaldı, bolmasa jiberip atırıq qoy, ya? Qızıq ketip otır edi. Sonday boladı bunda. 341, mına jaqta 225, mına jaqta QR. Mine, QR qılay ma dep. Fire, чё там? Fire uyıqladı ǵo. Firedan da kúttim bir zatlardı. Tepkishte, ya, TT 1% pa? Há, chat oqıyıq, jege. Brat, xalıq kútip qaldı. Bilem, bilem, jege. Házir сразу ashıp jiberemen. Ekinshi nemdi, lobby ashatın akkaunttı, jigitler, tayarlap otırman. Strim tınıq bolıw kerek ǵoy. Házir. Turnir qashan degeni. Endi finalǵa shıqqanlardı kórip alayıq. Finaldıń ishinde jáne azǵantay alaman ba? Короче, komanda kóp. Призовой hám нормальный boladı. Sebebi платный boladı, jeke призовой. Turnir sebebi anaw-mınaw qılmaymız ǵoy, jeke. Bilesizler. PMK lobby ashıladı. Basqa jaqtan miyman ákelesizler ma, ákel deysizler ma, ákelme deysizler ma, ózińiz bilesizler. А так, boldım. Jayǵastım, jeke, kettik. Oǵan shekem 100 layk qılayıqsa, jeke, kettik. Jigitshe, usıdan keyin sizlerden layk soramayman. Kettik. 100 layk qılıp jibereyik usını. Sebebi 11ge jaqınlap qaldı. Sizlerden hesh qanday layk soramayman. Toqtawsız match. Tek match qarap otıramız. Jigitshe, jeke. 100 layk qılayıq usını. 75 qoy. Hesh qanday hesh nárse kútpeysizler. Kettik, 76 ǵa, usını 100 qılayıq. А так men уже maksimum 2 minuttan baslap júrmen. Так, tayınman. Tam, ashaman. Kettik, kettik, 100. Ayttım ǵoy, hesh nárse, hesh nárse soramayman dep. Так, mınday. Mınday. 79. Так, mine dep. Так, mınday jaqsı. Mında jeke, mına akkaunt ǵoy. Qaraqalpaqstanǵa kettik, kettik, kettik. 1 saat boldı ma? 80 ǵoy. 81. 83, jeke. Так, mına jaqta mınday. Yoq, 84. 550 4805. 550 6805. Kettik, kettik, jeke. Qarap otırmadım, baslap jiberdim, ya. Tak. O, shaqıra almaydı ekenmen, o. 550 6805. Mende emes, jeke, hesh kim shaqıra almayman men. Hámme teńlik bolıp atırıptı. Tak, mine, druzya tolıp atırıptı. Enerji deydi. 60 игрок, 550 6805. Tak. Kettik, kettik, jege. 66. Tak, 78. Tak, 91. Yalla. 92. 550 68 05. Parol 1, jege, aldınǵıday. Hár dayımǵıday. Jep taslayıq, jege. 200 layk qılıp taslayıq, bolǵanday. Тоже. 550 68 05. Stats turnir bolayın dep tur ǵoy, á? Так. Biz qayaqtan ala beresizler dawıstı? Ебать, qutıradı. Так. Meniń druzyam tolıp atır ǵoy jerge. Al, 100 boldıq. Al, bizler baslawımız kerekpiz. Layktan 100 qılıp jibereyik jege. 98 от душиnan. Layk baspasańız, qızlarıńız taslap ketedi jege. Qızlarıńız qaramay qaladı. Kettik, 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 kettik. 100 layk. Jege. 98. Eki mıń jek kóremen. Mına onda ǵoy sala. Oylań, jege minimum bes killdi shıǵarsa bar. Так, endi dórtte oynayıq. Alsańızlar ótip kelemen. Так, отлично. Что там, нормально ma skin? Ha, men mıyaqtan skin загрузка etip turıppan, a? Al endi bilmedi. Al endi bilmedi. Sen óltireseń, a? Aǵam, qap qoymay kirshi endi. Qalay pul ǵoy. Óltiresizler. Ananıń qasında mumiya kiyimi bar, mınanıń qasında joq. Qalay bul? Tap-tınıq karta. Tınıq pa, jege? Bılay sen tınıq bolmay qaldı, ne? Так. Так. Bag bolıp atır ǵoy, jege, qap-qara bolıp ketken, kórdińler ma? Mańlayın qurıp tasladı ǵoy, Erangelge ot túskendey bolıp. Shikamet bar, jege. Так. Karta, jege, kartanı kórip turamız, короче. Qalanı kóremiz. Tak. Kósegen, kósegen ba? Jete almaytın ba? Mınday, jege, сразу ornımızǵa qayttıq. Kartanı kórińler, jege. Qaysı komandalar bar ekenin tanıstırıp shıǵaman. Házirshe oyınımız kelisemen degenshe. Bul jaqta Baggi Barnes, i bul jerde Hunterler, Owner. Kimler bar? Bizler данный момент tez alıp turıp atırmız. Biz Family. Marshall, qarapayım bar eken. Jalalatta 13-, 16-komandalar kórip atırmız. Úshinshi komanda hám bar. Birinshi komanda ol shkolada. Al. 13-komanda jaqsı ornalasıp aldı. 16-komandadan Jalalatta oyın kórdik. Jaqsı igrokımız. Bul jerde úshinshi komandadan Tio Timur, Saynok, Blok. Úsh komandadan Oyan. Bul jerde Jalalatta. Lode. Respekt, Beka, Marshall, Matxan, YouTube, Beko. Sessiya kórip bara beremiz. Tanıstıra beremiz komandalarımızdı. Al, bul jaqta Evil Not Elan. Neshe sport igroklar da bar. Nok Miron, aqırǵı igrok. Bakiya. Abu Bakiya. Men aytıwım, 9-komanda. Evil Not Elanda fight baslanǵan uqsaydı. Taza házirshe. Unite. Hám de bul jaqta jetinshi Evil Not Elan bul da. Komanda Unite, Evil Not Elan jetinshi. Basa salmay taslaydı. Match Errors kórinip atırıptı. Bul jaqta. She. Tak. Tak, Turan, NDNK. Severniyda, jáne de bar ma? O, bul jerde qutırıp qalsa, Dava. Hunterler. Botlar. Oyınlar sizlerge usınatın komandamızdan. Bul 10 kill уже. Hunterlerde. Tezalaf, 69, YouTube Ceza, Shah, 10 kill. Al. Neo Ice joqarıdan baqlawda. Hunterler, 25-komanda. Ekinshi komandadan Aytop, Gelusha, Neo Ice. 69, давай, брат. 25-komanda igrokı. Sha, baqlawda. Túrkiyalıq legioner. Давай, брат. Sha, baqlawda. Bul jaqtan Aytop. Белый shıqpaydı. Oy, qanday nok. 69. Minus. Nice. 22-komanda igrokları. Xanterlerge qarsı júdá jaqın. Nok. 69. Shax. Nice. Так. Birge bir jaǵday. Al. 69 minus. O. Shaxta nok. Tez de. Ya, bunı. Tez alar. Bul jaqta YouTube Ceza, ózimizdiń content maker. Bul jaqta New Eyes, eki kill. Wow. Ceza bes kill. Komandalası nok, Cezalar. Tak. Nice. Tak. Birge bir jaǵday. Turǵıza alǵan joq. Birge bir. Janı az. Qızıq. Qaysı saladı? Bir-birine oynawda. Bul jaqtan bolsa basqa komanda kelip qaldı. Zadrot SS. SS bar, bul jaqta bar. 24-komanda, bul 12-komanda. Usınday jeke júre berseńizler, usınday boladı. Ol Ena 95. 95, Xasen. Oy. Bul jerde, jigitler, mánzil kórsetilip ótilse, mında. Jetinshi hám de toǵızınshı komanda ortasındaǵı fight. Ena Strah, qolda AWM. Jaraq menen Lizoǵa qarsı tikkeley. Oy! Nok emes. Qalay tiymey qalıwı múmkin? Oy! Ol jaqta Xasen ne istep atırıptı? Babyer, Lizo. Ena Strah. AWM qol menen. Volnik. Kapshin. 406. 4x. Pricel menen. Bes komanda, 44 igrok. Qansha? Dam, daram, dam, dam. Tak, 44 pa? Mına jaqqa. jibereyin. Júdá jaqın komandalar bar bir-birine. Mine. Mine 95, eki komanda eki jaqqa ketti. Qarsılas bolıp qalǵan jerden Insiya Sport jáne de keshegi kúni Insiya Sport kúni desek te boladı. Házirde zonamız kishireyiwde. 13 komanda 42 igrok ushın júdá jaqsı. Sheshimdegi zona. Al bul jaqta KR Karakalpak, Nomad igroklarına qarsı. Nomad Qazaqstandiki ma, qay jaqtiki, jege? Zadrach, jańa ǵana kórgen igrogımız. Tak. Bunda Zadrach, Nomad igroklarına qarsı. Besinshi hám de 12-shi komanda. Atilla, Panika, Eros, Mika. Orada 10 kill qılıp taslaǵan ǵoy. Ебать. Zadrot turıp bere ala ma? Qansha waqıt turıp bere aladı? Úsh komanda 38 igrok. Oy. Kórdik qansha waqıt turıp bere alatının. Well, Insiya Sport pa? Qaysı komanda ba? Kusi Sport hám de VCF. Oho. Tawda. Bereke, Staglis, Fly. Zern, Hassak. 1 HP. 12 komanda, 36 igrok. Mashinanı kórdi qarsılas komanda igrogı. Degen menen jaqında da bar. Islam bayqaǵan joq. Komanda dosların kútip atırıptı. Al tóbesinde bolsa 20-komanda уже ornalasıp boldı. Al Islam bolsa 23-komanda. Keldi Kitti. Senior da qosıldı. Al 20-komanda bolsa tayın. Baqladı. 12 komanda. 35 igrok. Tam taram. Tam ta. Mine boldı. Qarsılas sonnan bizdegi oyın kórsete me desek, komandamız 10 komanda, 31 igrok. A, Slayzen. Чё там? Mında ǵana ótip baratqan 20-komanda. Neo. Qadaldı. Потом Vinicius Sport ta Ruinsqa keldi. Brandy Girl, Makaka, Nenoid, ol jaqta Phoenix. Komandasılar qısılıp baratır. Nomad igroklar da kirip kelip atırıptı. Kórip turıńızday. Nomad zonaǵa kirip atırıptı, ya. Baki Varnes qoydı. Bul Jivanch komanda, Turan Struggles, Erege, Slayzen, Kasak. Al ekinshi komandada Dasik, Ajdarxa, Alik, Maxmud. Eki komandamız. Jivanch komandada уже bir minus. 1 HP Kasak, Islamnan уже oyın baslap berdi. Neo jaqınlastı. Senior, Islam ketti. Oy, Senior. Nok. Ense Sport. Mınday, Peter. Islam aqırǵı igrok. Oy, ketti. Flex tárepinen jarıldı. Jigitlerimiz uzaq aralıqta oynap atırıptı, sol ushın bilip turıńız. Deke. Kapitan. Edige. Flex. Islam komandasında eń sońǵı qaldı. Segiz komanda, 21 igrok bar ele. Top 8 de. Zapravka kúlewde. Óziniń zapravkası tolıq. Jana degeni ma? Oy, ne bar jaqqa? Dasik. Mahmud. Uzaqta ǵoy, Mahmud. Yo'q, mında kirip keldi. Nomad. Mika. Mika, Eros atıldı. Panika. 11 kill. Slay, Zero, Erike. Красавчик, минус, ага. Nomad, házirde tolıq. Joqarıda bolsa Alik penen Dasik. Bul jerde eki komanda jaylasqanına xabar bar ma eken? Flex. Oy, nok. Flex. Jaqsı. Insiya Sport. Bo. Jeti komanda. 18 игрок. Tak, úsh komanda bar. Al, odan basqa jáne de tórt komandamız bar. 14, 25. Nomad, Insiya Sport, Turan, Slayder kerek edi. Tak. Birge bar. Nok. Jeti Pabgerden. Degen menen komandalası bar edi. Brakoba. KK-nıń. 19 komanda. Tómen jaqtan júrgen eken bul komandamız, ya. Al, Turan Staglas, Erike. Slayzerden nok. Candy Girl. Oq bershi, oq bershi degen jege. Degen shıqsa. Ne istep otır bular? Shıǵıń, bular. Oq túsedi. Oy. Brokoba. Kandi. Terdi, terdi. 20-komandanı. Tochka boldı. Uzaqta. Erike uzaqta edi. Wow. Nomad. Kirip kele atırıptı. Bul jaqta. Mında. Eros, Mika, Atilla, Panika. 12, 14 kill. Má. Hám de itibardan shette qalıp ketti. Tobanı alıp kete beretin Insiya Sport. Ele de oyınımızda bar. Hám buǵan jaqın Candy Girlǵa Barnes. Tam artınan kelip qalıwǵa jaqın bolǵan Insiya Sport ta bar. Mına keldi. Dáke, kapitan Flix. Flixtiń bir kill qılıwına qaramań. Ha. Jaqsı. Highlight kórsetetin igrok eken. Edige minus уже. Kapitan. Bizde tórt komanda. Biziń Nomad уже qıyınshılıqtı endi kórip atırıptı. Candy Girl. Jalǵız qalǵan Barnes. Bir kill. Zonaǵa kiriw kerek. Degenmen eki jaqta baqlawda qaldı Barnes. Flex. Barnes ótkizbeydi. Zonada Insiya Sport. Besinshi komanda Nomad. Уже tiklenip aldı. No, Panika minus. 19-ınshı komanda Candy Girl. Kopa, Nenoid. I bul jaqta Baki, Barnes. 24-inshi komanda. Barnes, чё там? Nenoid jaqınlastı. Nok bolıwı da múmkin. Barnes minus. Úsh komanda, jeti igrok. Koba nok. Eki komanda. Nenoid, Kapitan, Flex, Dakiya. Nenoid почти zonada. Sonıń aynalasında bolǵan Insiya Sport. Да. Nenoid qadam maqset emes eken. 1-ge 3, Insiya Sport jáne top alıp baslawǵa jaqın. Insiya Sport, top 1. Assalamu aleykum, это Qaraqalpaqstan, da? Mırzagaliy, Ózbekstan. Qaraqalpaqstan emes, Qaraqalpaqstan. Qaraqalpaqstan dep прямо ayt deydi ǵoy. Mırzagaliy, da, Qaraqalpaqstan. Qırǵız emesseń ba? Чё там, jiger? Tak, bizde Insiya Sport, Dake, Flex, Kapitan. Komanda esabında 14 kill. Nenoid, Makaka, Koba, Candy Girl 11 kill. Nomad, Panika, Eros, Mika atlı Nomad klan igrokları. 15 kill, top 3-te jaqsı. Aziz, Barnes, Crazy, Mikro 1 kill, Qassak, Ereke, Slayzer, Stagles 5 kill, Qasen, Pabger, Lizo, Anton 3, Aliko, Ajdaxa, Dasik, Mahmud 1 kill, Islam, Kibersport, Kitti, Senior 1 kill, Pantera, Feniks, Jiko, Samuray 3 kill, Mat, Marshal, Beka, Peko 4, 4, 8 kill, Evil Notilon 6 kill, Aybek, Qarekeń, Auto, Sultan 0 kill, Zadro, Begant, Qarekeń, Black Boy 1 kill, Jasik, Belushi, Kapitan, Ice 3 kill, Beka, Jalata, Draka, Strach 2 kill, Seza, Shax, Sinay, Zala, как 14 kill, top 16, Hunterler, Red, Erro klan igrokları 1 kill, Anonimni 1 kill Karimovtan, Tusay, Dáwlet, Sony, kill joq, top 18, Wizaro, Anonim, Wizard, Anonim, Shaka, Tabaprat 1 kill, Hamid, Temur, Art, Kayrosh 4 kill, Aveno, Rish, Royce, Smoker 2 kill, Temur, Nurko, Saynoga, Blok, Qaraqalpaqstan 0 kill, MVG 0 kill, 13 Miron, Baxa, Paki, Ena, Evil Notilon, bular top 24-te 1 kill, Respect igrokları 0 kill, top 25-te Insiya Sport, Dake, Edige, Flex, Kapitan 14 kill, top 1 Kapitan. Eń kóp kill qılǵan igrok, altı igrok, kapitan, eń jaqsı igrok Flexi aqırı keldi, komanda ushın top alıp berdi. Insiya Sport búgin de top 1 alıp oyındı ashıp berdi. Tak, kettik jege, keyingi matchqa. Tak, jege tayınbız ba? Keyingi matchqa. Joq, assalawma aleykum, strimge raxmet, raxmet, jeke. Что там? Assalawma aleykum, bro, strimge raxmet, raxmet. Mırzaǵaliy, orıs tilinde sóyley berse, qáte-qáte jazıp qoysań. Múmkin, bul shıǵar, я тоже из Qaraqalpaqstan. Oybo. Qaraqalpaqsha jazıp qoyǵan eken ǵoy. Rak. Match. Erangel, jege tayınbız ba? Tak. Jazıp atırman jege. Сразу baslanadı házir. Jıynalayıq, jıynalayıq qáne. Sonıń ushın qarap otırıw kerek ǵoy, jege. Qalay úlgermey qalsańız, ne isteymen? Tak. Kettik, kettik, jege. Kireyik qáne, tezirek. Basamız ǵoy. Go! Tak. ID parol taslandı, jege, сразу waqıt jibermey, baslap jiberdik. Kiremiz tez. Let's go, let's go, jiger. Уже tayınbız. Aha. Чё там, jeke, kettik. Ket, ket. Jiga. Basıldı. Gol. HS, Zins, Sleus, Toni. Nukus Family. Nukus Family emes pa? Nukus Esport pa? Tak, jege. Sol oyınlar gúwası bolıwıńızǵa tayınsız ba? Tak. Tak, qaysı? Zeus. Zeus, Zeus, Toni, 77. Bra, hero kanal. Bul jerde Hunterler de bar. Kóriwimizge boladı. Tak. Bizde bir qansha qız bala igroklarımız da bar. Tak. Bul jerde Zeus minus. Toni, aqırǵı qalǵan igrok. Toni, Sizzlaf. Ceza. Crash. Birge bir. Crash minus. Ceza hám de 89 da úsh kill jámi. Komanda 82 igrok. Ol jaqta Toni. Foka. Ya bolmasa biz benen birge stream qarap otırıptı. Biz Vanganıń erkegi. Tak. Tak, Rojok ta. alıp baramız. Mına. GTA, ene. And I'm not king. Bul jerde 16-komanda bar. 10-komanda hám bar. Turan Staglas. GTA. Dayın. Birge bir. GTA neden? Oy. Nok. Kapitan. Neo. Slayzian. Neo Ice тоже nok. Eki komanda hám 20-komanda júrip qalar edi. VH. Oy, bası. Ekige bir. Nok. Aqırǵı igrok. Xopshik. Házirde úsh nok bar edi, birewi full minus. Kapitan Drozalǵa jaqınlastı. Nok. Kapitan ózinen kelip alǵan edi. Turan. Hám jaqın oynap atqan Slayzer. 1 HP. Igroka. Nice. Oy, minus. Kapitan. Jaqsı. Yep. Bul jerge jaqınlasıp kiyatırǵan Hunterler, Neo. De. Tez alar. Уже. Tezde baslap jiberdi. Oyın. Islam. Háreketten toqtamay atırǵan Hunterler tórt kill. Kill azlıq etedi bular ushın. 21 komanda, 69 igrok. Ceza basshılıǵında hár dayımǵıday 17-komanda. Hunterler nomeri Islam. Neo komandasına qarsı. Al. Miral. Demek, ekinshi komanda minus. Ózlerine minus qabıllap aldı. Konteyner. Álbette, kirip keledi. Kirip keldi. Celza. Islam. Iya. Molodec. Islam tárepinen tırılǵan. Celzalar. Kútiwde. Tualette jaqsı jaylasqan. Celza. Oy, granata jáne. Granatqa kómip taslawda. 22-komanda igrokları. Bul jaqtan Celza Lifeta qarap keliwde. Muratskiy, 69. Celza Life. Eki nok. 22-komandada. Senior. 22-komanda házirde minusqa ushıratıldı konteyner tárepinen. Neo, Nukus Family igroklar da bar. 20 komanda 64 igrok. Bizde jeterli. Nomad, PRR, Quant. Meltada oyın kóremiz be? Bar ekenine bar yoq ma? Phoenix, Lizo. Karakalpak. Usı jaqtan da oyın kóreyik qáne. Karakalpak. Lizo, Aybek, Nob, Asılbekke qarsı. Házir tolıq alıp beriwge háreket etemiz. Bizler Yasnaya Polyanada. Jáne bir márte eki komanda júzbe-júz gezlesiwi. Úshinshi hám de jetinshi komandalar. Panterden uzatılıp atırǵan granatı. Rembo тоже. Joqarıdan baqlap qarap turǵan Feniks, Jipa. Suwǵa alınıp atırıptı jetinshi komanda tárepinen. Úshinshi komanda. Úshinshi komanda iz Lizo, Asılbek. Nok, nok. Al, solda. Asılbek. Da. Jabılıp ketti úshinshi komandamızda. Boldı, mısalı. Bunıń azayıwda. Konteyner, New, Nukus Family. Endi qızıqtıń kókesi. Senen birge gúwası bolamız. Qamshik. Neo. Qarapayım Qádekeń hám de Nukus Family. 24-, birinshi, 17-komandalar. Kórip turıńızday. Neo komandası ótkeninde eki minus bar. Duo. Hám de eki jaǵında eki komanda qısımında qaldı. Házirde birinshi Nukus Family hám de Hunterler tolıqlay sostavta. Biraq degen menen New Caption. Hunterlerden kapitan Sezanı nok qıla aldı. Kungratske. Nok. Jáne bir márte. Sony jaqınlasıp aldı. Tak, tolıqlay kóriwińiz ushın bizler joqarı alıp beriwge kórsetip qoyamız. Hunterler. Hunterler de qosılıp atırıptı. Úsh komanda bir jerde ornalastı. Qaysı jeńedi, bilmedik. Nukus Family tolıq, Hunterler tolıq. New Caption hám de Xomshik eki dana igrok Neo igroklarına. Anton. Xomshik. Eh, men bag bolıp qaldım. Xomshik, Anton. Fokus Family. Neo igrokları minus. Tak. Ózim kórip otırıp berip. Neo igroklarda. Nukus Family de minusqa ushıratıldı. Bul jerde úsh komanda edi jeke. Ózi de fight. Sóylesken. Aqırǵı igrok, birge úsh shaması. Apache. Velosiped aydap jaqınlasıwda. Úsh kill. Kizara, Qaraqalpaq Sher, komandasları minus. Kórdi. Birge eki. Apache tárepinen uzatılǵan granatı. Yaq, jetpedi. Zonaǵa kiriwdi jón kórdi Apache. Úsh komanda. 35 igrok. Bul jerde birge eki, 14-shi hám de altınshı komanda. Bar eken igrok Apache. Hesh qaysısı oyında usı jerde toqtawdı qálep atırǵan joq qusaydı. Júris. Krasin, Prince, Apache. Ekige bir. Bir-birine uzatılıp atqan granatı. Oy! Aha. Erinbegenler, ay. Oyın kórsetińler. Birge eki. Bir eki. Qoylasın. Сразу Rajiko. Уже keyingi fayttı baslap jibergen uqsaydı Xanterler. Bolsa drop túsip atqanın kim kórip tur, jeke? Sizler usı jerde kúte taǵı júrip turıń. Bizler basqa turıp qaytamız. Wow. Rusiya Sport. Xanterler. QR Karakalpak. E, Xanterler toqtattı ma ne? Tak. Чё там, чё там? Братан, házir dedim ǵoy. Tak. Rembo, Phoenix, Pantera, Rajiko. Karakalpak. Jaqsı. Xanzar. Xanzardı izlep atqan uqsaydı bular. Rusiya Sport jáne zonada. Gold. Sol bola ma? Rajiko. Вот. Пенсия Спорт. Boss komanda, 21 игрок. Sebebi. Так, jege. Bunday. Qızıq kórindi ma? Чё там? Basqasha eken, ya? Pantera, Adılla. Oy. Kesin alsın. Tak. God. Ele jatırıptı ǵoy. Ещё zonada. Úsh komanda, altı игрок. Flex. Qozǵalmasta. Rambo. Kapitan Ajiko. Eki komanda. Ajiko, Rembo eki jaqta qaldı. Insi Esport jáne de oyın aqırında. Bul komanda tiri. Rembo. Tajiko. Oy. Bul da jetinshi komandanıń, ey! Insi Esporttan ekewi nok. 2-2. Ózlerin jaqsı jaǵdayǵa shıǵarıp aldı. Gajiko hám de Rembo. Úshinshi игрок nok. Insi Esporttan Kiar Esport toqtatıp qaldı jeke. Insi Esport jáne top oynay ala ma dep edim. Massa. Bar, bar. Ne bolıp ketti? Insi Sport toqtadı. Tak. Feniks, Remo, Ajiko, Pantera. 15 kill Feniks, Remo. Aha. Insi Sport top 2-de. 10 kill. Take, Edige, Flex, Kapitan, KS God, KS God top 3-te 0 kill. Bir ózi bir alıw kerek. No, Matiruklar topta úzliksiz júriwde. Armani, Eros, Mika, Atilla. Este qalıp atırıptı. Este qalar dárejede topqa kirip atırıptı. 13 kill. Kizaru, Apache, Karakalpak, Shex. 5 kill. Top 5-te. Payn, RP, Caption, VIP top 6-da. 6 kill. Strah, Prince, top Palestin, Sher. 4 kill. Yana Lotkek, Rich, Sala, Marshall. 1 kill. Ajaga, Shex, Anonim, Hanzar. 0 kill. Kantadan Pencil, Shahrukh, Fliz, Fuzi. 3 kill. Zizalaf, Cezar Kuratskiy. 69. 10 kill. Leonoid, Atan, San, Legend. Qatan kete beresiń, Leonoid. Dayro Gurksı, Nazik, Panes, Rinat, Kalpal, 0 kill. Lizo, Anton, Sani, Pabger, 2 kill. Neoklar, Neoklar, 6 kill. Kasien, BK, Kosmos, MKK, 4 kill. Asızbek, Nub, Lizo, Aybek, 0 kill. King, Assassin, Donald Go, Quwandıq, 1 kill. Smoker, Venom, Bounty, Kantikor, 2 kill. Kayrosh, Timon, Hamid, Blizzard, 0. Islam, Miron, Kide, Senior, 1 kill. Hasak, Ereke, Slayzer, Stakis, 5 kill. Cezar, Kazba, Realpan, Enenen, Uday ruwları, 1 kill. Tony, Zens, Zeus, 77, 8, 3 kill. Tak, Pro Sports, Pro Team ba, 1 kill. Feniks, Rembo, Ajiko, Pantera, Ker, Karakalpak, top 1. Ayırıp jiberdi ǵoy. 15 kill, top 1. Minus Esport toqtata aldı. Rembo eń kóp kill qılǵan igrok, segiz kill, Prince Top eń az igrok. A? Keyingi oyında jeke tayınbız ba? Tayın emes uqsaysızlar. Sebebi layk joq. Bana oyınnıń basında, strimniń basında 100 layk. Odan keyin layk baspadıńlar jeke. Чё там, keyingi match, jeke. Qashan ózińiz birigesizler, sol gezde boladı. Bul, tak, 150 layk boladı, jeke. Bolmasa, strimdi túshe tawısamız. Ras, jeke, ókpeledim, ras. Layk qoldıń ushında turǵan joq pa? 150 layk ne bolıptı? Baǵana strimniń basında 100 layk turdıńlar, и odan keyin qaldıńlar ǵoy qadalıp. Erangel menen тоже sóytip otıra berseńiz. हम सब लोग बैठ के मैचेस देख